udah bercebar no. Guru Sregar. Oke. Tersingot na pinasa namin patarinahon. Lumubi dulu to sa daryon. Bihamuan kaya na po namin. Pada temang masih tiu-tiu na ilos pada umum atu hasa. Untuk dialih-alih sekaligus manang di pemerintah setempat. Sehingga malam tinggal-tinggal na muna, ano na magkatayon, yan pinopang na siyata si Volga, sekitar na. Jadi, kung nakalan hami pero ison, las maruhamu, otik siya sa iyan, di pa punuhani, so kung dati kras bunga, di pangodin ni parmanam ison, ba las maruhamu na. Jadi kalau ninang di opusiro pinampai sa ribere ba las maruhani hamu sudah pinopar ni opusiro yon. Jadi enggak tujuan dari yon. Oleh mah. Si bali di orang ala di bangsa hidup Somarga pada marente margoda marente sahu Si
Ihari Botomi Ihari Botomi Bolohi Patui Anak Dohamu Di Bapa Hedali Di Kongola Horok Sudegelan Nami Asari Botok Batok Mahuriate Dokal Kauti ya mengguru mami asa sabar mengguruku ilo Tuhan gogo kahi pason dia mengguru lam tuseak na mengguru dah aka di perjalanan anakon na mengguru seak masa tenon tahu mamereng na buron dodong makabet-abet kalam tu ibu-ibu magorang aka bahupun yang mengguru oh bila Tuhan aka pacarian na lomak aka dia penasida di pangaratuan ini mahata saka bila mengguru Statistik kependudukan normal bilang-bilang sada ina satongatongan ni hutawan bak satongatongan ni STM bak satongatongan ni hurian bak satongatongan ni keluarga. Jadi mau lutuk songonop tu dia harorong pertan setepat mababahnya mau. Jadi songone mah ditulang iba, bak ko ditulang. Ikon adong go persirangan deka na mangulu. Alai marsipa juluan. Untuk perjulu penatulangon burhat mak dapat tentu hatta. Anggo hita takta boto menghentikan alani rada di hita ini semua halar kedua-dua mata bonon takutnya madukung mana di kilo-kilo negar menutup di bagas sepikyon kita makdelala na lumun alai tujulanon seroma pasilas niroha jadi dihamu keluarga terlebih di peparat hata nami siyan na tuwa-tuwa ni huta mangido tuhamuna paparan bulutung anon sikop sude akadaulaw persarbaduaon ni inang bawon kemungkinan mula bina mahamuak katugagasmu alay ang guhalunguno ni tetap dotong lungum maleko salak nga dijab ayaw dudodongan ni leko Ibitula bulu seberengono sa minggu alapan nyo daw. Jadi makilala daw di bagasar rohakko lungun ni rohan nila ko. Jadi posto rohakko. Arana artina pangulan ni akasongonon na siringan di parpudi adong kerecokan. Daksi daw nari beregon di parpudi do. Mardus ni roha mamu akapoparan nilai kondok keluarga persyadara-dara mahamu mabadang na pasigoto na aguamu tulak kudo saur betua be inang bawon ala buah be no masih duluan di dosona di dokoni pemerintah setempat nakingan apertulu na sida mendapat Tuhan nak jadi pasada maruhab martangi yang matu Tuhan di Tuhan ima persigat Tuhan ima pengalu-aluamu asa tuma asa matuk Abu Sarroha maka nalunguni at Surobi songon nasomal naong hita halasoni imanang ita
asadaho ni ima dipumuata di ulang tahun di STM tak marang di Angkarata nung kita totuhon ni jadi tunga di bawah tulang ni jadi on memang dang diput itu lang sudi alay sahak may itu arsinen manipuli na kurang lebih ada tulang jadi tunglas maroham otik sedia songon hatan itu tua si titik si kopa golang-golang pengarahuk na songon ini anggaran dasar na boy tapatupa saya tuh hata mana manggohi pasu-pasuna jadi pasata memang tu amuna jadi mula lima kira jerong sok si juga kami tung songon dia petra rasa kami dalam nama dokuliati bisa lunda ka pangurus gugu ng akapapahinan na digani di mga tama manggohi ang kapasu-pasuna kaya maparusin namin. Senyum yang indah di bibirmu
sengenya indah di hidupmu. Oke, lalu aja permusiki halahan anak-anak itu. Oke, wah, ngap. Oma anak aholokan nih, lan. Bukan jawab aku ini bantu itu. Iya. Iya, lihat kamu aja minum mak gini baik. Lihat kamu aku baik. Coba siapa itu? Dia punya gue yang ganti. Kami senibar. Asa ketong ma, isong mamura dyan nami. Asa papoh kamu ma, duhami. Yan ako muna tubuhan niya sidon. O ma, Panginoon namin, do ilit namin, to hula-hula namin. Lumobi, rajayin ng golan. Kaya nakon na lo buru na lo sudi pa po di isang pamo na alana law pa po kong matuhamo asap po hamon na kahatan uli na dinggan isaluhut na nang pinasahan niya ka hula-hula. Jadi nga ba? Nama? Ayo wer da terlumobi di bota na yon. Ima dinalaw pa po kami hula-hula muna na gulat tuha muna amang buru na markasahan. Jadi nabarjur sehari mula tema di Raja di Nongas Sahuta di nama Niro-Niroi keluarga yang buru nami mulai merujuk ima iwato namyo ileo kamu do ketiki muna nargai do gugu do pemikiran dan lumobi tu amang buru nami song-song di manang di hamuna amang buru nami markasihan namar-hamaraki buat kami do ima di panero muna gugu muna ketinggal hokam muna ka area muna nargai Holland nama ulahon adat parsaroma tahun ni ima ibu tokon jadi sian hamek hula-hula menanti guna mah dihamukan marah-marah song-song ni manang dihamuna saluhuna ya nakon ni laikon do ibu tokon nama rejur sahadi sidohonom kutuhamuna naik tontong sadaro hamuna unang dua songon neutuan Ulu tabakorhan non dibentuk tu pada debar satokin ani posrohan ya hami aku ulah muna tulang muna asa tentong sadaro hamuna terlemuhi jaka ulah songonon udah akan alaho kapertiran lebih jajan hami ulah untuk mula hamin non ikut sadar tentang rohamuna saduna kalaiku buru di benok makayu bere di bate jadi itu posrohan hami pasatamu saduna dirimu tu Jehovah asa Jehovah Dina mengalehom kapan royo pengajaran dari kan terlumobi dia kaulon tadi berkisah sendiri nang dinalah mula pihak mekahan bersugut dua kata no persarhani
Tangyang nami Tuhan muna kabere nami sa luhuna. Asa gila totong kita Tuhan tadi yang hai pason. Tolhas sama tubuh aka pangaran Tuhan muna huta muna di bagasan hai pason. Totong di daun aka tuli pacarnya dia muna. Jadi asa ganda pun dong sound dari situ dua. Asa palintang pagabi itu maderus kedua. Hari muna dosa luhuna gabi. Aka ya nakon ni lain nami on hutan nabi on asal mauluh dengan marsi mauluh dua. Asai manistan baru tua ini perhitungan di seborong. Amat tadi mataru sudah tua. Peras maha musa luluna pengarorot. Jadi masa tahun nama masuk ata pampun tua muna asar tutu turtuina duhur tiu na lote. Ata pasu ata gabi. Naung pinasahan di saluhuna kahula-hulana. Tuhan muna sadari on apu hamuna mai ot martungan di jauh. Asa ope di hamuna. Amang buru nami apu hamuma hata nauli hata nadinggan imana pinasahan di salunak kahula-hula tu mula teman. Dengan nirohamu na ngai kiroyamu hami. Mulai senak na mga wali sa tu na mengunjungi sa tu na latu taro nama on inang namion itu di royamu do hami. Alani mulai ti kurang mayamu kurang nami sudah yang mulai ulan nami. Ya Tuhan ini balas kalau kamu balas nek dengan akan nabi namu Tuhan. Mulai ada tulang selai. Berarti Dua sahur mesti tanduk sabak na walu perbutuhan mga lilit permata mga walu di huta di balia di manggagat di huta marngalu-ngalu asa gabi hanap aso na petar sa una hula namin ang tulang namin siya ni bar apon namin may hod martongan ni Jabu aso sama solo nito ito at tigaras nung asa ulang to sa daryo ni maulang perspatuan din ito asa saurma kami tumang gabihan saurma ng tubar horasan sinuputi ba kami di hula-hula namin ang ditulang namin sa ni bar mula natin mari hamuna. Dan kami songon na mewakili para hari Sabtu adong donison pide-pide halak songalnan yan marete do kami alai mungkin alani kesibukan alana musim marsuan jadi nakin sanga muse agak leleng pide-pide jom istirahat jadi dan goyak kadongan jadi marbual bahenon matuhamu hasuton nami. Jadi sautik sironon nami tuhamu pinopar ni inang na jumolo marujungolon asa bedihamu satokin. Inangon saleleng di ngoluna, saleleng di hahipason na, dilianodo rohana, diliano tukina tutuhan. Kau sangat salut do mamereng inangon. Perjulu doon setiap minggu hadir di gereja. Jalur rasa disaksihon Huta Lumban Sitio Lumban
si Hanodroy. Perjulo doon hadir di gereja. Jaladakya ketinggalan non polo hudia kami laho bertanding. Tupek pala dohot toy nang. Dah dohot doau. Saya mangida dohot doon. Jadi si sohonok kutu hamuna paru main songsoni nang boru. Ihutok kamu mah jejak nadinggan jejak ni inangon. Kita sian pungan para Sabtu unang bebereng hamu sian godangna alai bereng hamu masian es lerohan kami bahwa naturut to kami berduka cita. Tumpe nang 3 tahun nangot dan doh ipunguan alai paksahiton anggo kami tetap do dingot kami udana nadohon do anggota punguan kami. Jadi songon lima hata najepek mulai ate madi Tuhan mulai ate madi kita saluhut. Naroon na kayo marabot ni Roha, tinang jumulong magusunggulo, tanatahulong niyo. Alay tuk sonipe, siya dia, tangyang namido, tuhamus na pinoparna, asa di pas-pas Tuhan manang ape na sinangkapan na Roha muna, tujuluan niya ro. Adong hubun kami di son, dan tinikarangan bunga, siya tonga-tonga ni Hurete. Las marahong muna si pahulong ni si Ruma. O di, mang sasabihin na siya tonga-tonga ni Hurete, sa ituhat tama, ihamu na mangguhi paso-paso na. Rumah Pak Roma. Studio do, oke. Jadi iya. pasangan Oke. renang. Jadi Sony memang pinasang matu amang Yang mahita marhite-hite gawar ni debata ama dohot gawar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gawar ni Tony Purbadia. Amin. Mari dehit. Ukente nomor 334 ayat 1 dohot 2. Masayon maikon madeikon magosibuki namagolu ikon made asadung dengamusi kami ngondong Evanggil jala ikono malangi asa sagot pagini Tuhan sarapona Hidup Tuhan na Yesus Kristus audo haheheon dohot hanguluan na mangolo do na porsiya diyaw nang pemate ibana jalaganup na mangolo jala na porsiya diyaw na sotupa mate ibana sa liling-iling na martangyang mahita. Ali Tuhan de bata ama namin na di banwa gidya na sumarmula na sumarujung doho na so olo suda do akka taon mo alay lamor do taon nami jalalam suda ari-ari nami di son dongan nami yon na marujung olo sa dariyon nunga sa pungoluna siyang tanoon jalanunga ditadingkon sude na sa arta na olo sigay paingog mahami di ngolo nami yon ali di bata nami asa unang tarsonggot hami iadung jupang ajal nami ay nang hami pe ikonsal poron nami dosuli hulungi na sida asa unang mandeli na sida inorhon ni si taunonon sa itaiti jalapatu kumarohan nami tuho asa lamalungun rohan nami tu ingana na pinarade ni anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hata ni debata nasaha dihita sadario imana dianyat sian Injil Yohanes bidus 10 ayat onong songonon mahata ni debata didok Tuhan ta Yesus audo dalani dohot hasitungan dohot hangoluan dangadong nasaha tu amai iya somatite sian nau saulat nai didok Tuhan ta Yesus audo dalani dohot hasitungan dohot hangoluan dangadong nasahat tu amai iya so marhide sianau ido sahata horas ma dihita salut na manugod kun majo di hamusude akapinopar ni dainangon naiklas be hamusude akamang dohot amudena naiklas be hamu lau paborhaton dainang pangitubu taon
Mulia tema di Tuhata. Dikeluarkan dari holongan kematian memang sangat mengerikan. Kematian memang sangat misteri. Adigan maro hamatiani. Kapan datangnya kematian itu? Kematian orang Kristen adalah kematian yang mendatangkan keuntungan. Keuntungan yang semudian, keuntungan tuhala na porsia di Tuhan Yesus. Molo hala na porsia di Tuhan Yesus, molo dong mate na sida, adong do inganan na pinarade Tuhan Yesus ima surgo hasonangan. Ima jabar ni hala Kristen na porsia di Yesus Kristus. Songon dainangon. PBR na kimandog inang molo mariminggu inangod do parjolo ro tubagas joro di Tuhani. Molo mangihutun akka kegiatan pelayanan di Hurian saya naing mainangon dohot. Itu adalah suatu kebanggaan di keluarga manang pinopar ni dainangon. Ikon tio pamu maina, ikon tio pamu mayamang pinopar ni dainangon. Setiap marminggu inangon ikon inangon maparjolo dako tomolo si tua naung Roma nang daung tiki Roma minggu inangon. Alay inangon ruas biasa do. So na si tua, so na bendahara, so na petugas kebersihan. Alay ala nirikot ni inangon neng marsaur di Tuhani, ala naeng marsaur inangon tu Tuhani, ikon nau maparjolo ro tubagas joro di Tuhani. Keluarga nahina holongan banyak cerita yang ditinggalkan dari nangon. Songon nahubege sian aka ama dohot ruas dohot parhalado dohot surena king adong gopi aka pahumpu baru naking sahat anak ni inangon. Memang sangat sakit, tetapi keluarga nahina holongan atikpe di bagasan arsak ni rohahamu ala ingot tamuma Tuhan Yesus ingot tamuma aha naung dibalik dibahin inangon nadinggani tu keluarga. Tidak ada kata penyesalan molonung naro hamatiani. Tidak ada kata belum ada ku berikan kepada mamaku, omaku, simaduaku, dohot akana asing. Tidak ada kata penyesalan lagi. Semuanya sudah selesai. Di botniarion Tuhan takas do di idaho ima ina nawa holongi hami siang konga ni huriam dohot keluarga. Sadarion Tuhan naeng paborhatami ma ina namion tu inganan parsato hinai. Tuhan pasu-pasu ma isaluhut keluarga na ditadikon dainaon. Liti kuat ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang hamiduho. Amin. Kemarin dihita siang nomor 353 ayat 1 2. Oh pasu-pasu jala diramoti Tuhan ke batamaho laho ruar dohot lau bongot olat nyon ro disaliling di lelengna. Amin. Ditutup mah marete mahita.
Oh, ini ulos lagi. Ulos lagi pula ni. Okey. Mana dulu? Mana dulu? Takas do huboto na mangulo do si Panguluaw. Jala iba na parpudi jongjong di atas horbok. Jala iya malake hulik-hulikon. Jala malua au sian sibuk pardagingon. Idaw kumade bata na manopa dohot na manobusau. Iba na hatu aku. Ale Pitaria boru nenggolan. Siantano do permulaan ni dagingmu. Ikon mulak mai jolo gabe tano. Alai Tuhan debata na manopaho. Doho Tuhan Yesus Kristus na paulahon jalan na pangolok ko. Doho todi porbadia na magjauho Tuhan ngoluan na sorosuda. Ima na mga ramoti orbuk ni Bakem, paimaro ari parpudi, ari haehon na balgay. Amen, martangiang mahita. Ali Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang. Hodo debata na punahami rodi saude ngolu nami. Moliate hudok hami tuho, marningot sude akadengga ni basam. Akan naong dilehonmu tudongan namion, tagan di ngoluna. Seramoti jala togu-togu hami be, pinoparna, rodi sudesi solhotna. Asalam sada roha nami manghiutok ko, jala totong di bagasan ias ni roha, paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Lehon matodim dohot hatam na manogu-nogu hami. Asa diramoti daging dohoto dinami, dinamamolus rura ni linggoman ni hamatianon, asa sahat kami Tuhan ngoluan, nasa leleng ni leleng na pinaradem ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Menapur saya. Say masih parida Adona Poseari Dung sahat belakana Tuhan sonangani Tuhan sonangani Alia manami na di Banua Gijang, sa pinagbadia magwan, sa Roma harajaon,
Sesal malomoni roham di malatongon songon di Banua Kijang. Leon maturami stadarion hanuruan siapari. Sesama dosa nami songon panisa nami. Dosa ilongan nama dosa kami. Unang kami to giang tu pangkunjunan. Palua mahami siang pangago. Ay goro na pura ada jauh. Dohot hagugoon. Roli asalapon sa liling na. Amen. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran ni todi porbadia. Ima naman dongani hamu sa trodi sa liling na. Amen. Jangan membantu ada. Tuhan Yesus Ay torope alea